RS oder wéi se heescht, déi huet jo keng Rewards an se hat nëmmen 10.000 Viewers, gell? Ah, Woumadder fänke mer un? Yes. Äh, Wat gëtt gepickt? Wat soll ech picken? Pick up. Ja, ma maach eis Metro, Mann. Ja, maach Metro. A kost du Tram. Wat frot Dir da nach? Gell? Ech huelen déi aner. Hä, am Fong déi zwee Thumb, also déi déi Biller gesinn am Fong genau d'nämmlecht aus, nëmmen dat ass en Zuch an dat anert ass en Dat ass en Tram, ja. Zuch. Freck, du kanns en Zuch vun engem Camion vuneneen ënnerscheeden. Freck! Oh mäi Gott! Okay. Oh mäi Gott! Dat war erëm sou e Retard, e Retard. D'Biller si genau gläich, just dass den do rout an deen ass blo. Allez, bonne Chance, déi do sinn eng Divisioun ënnert eis. Mol kucken, wat dat gëtt. Ah, mir blaméieren eis sou oder sou. Traditioun, géing ech scho soen. Ah, deen hunn ech scho laang net méi héieren. Geil, wat lieft deen Typ nach? Deen huet Stell jo mer hei. Let's Play ugefang an ni opgehal, Splatoon. What the fuck, dat ass en Argentiner. Wat leeft? Oh Gott. Mir hunn och Mexikaner dran. Rip Mexiko. Dann hunn déi Chance gehat, dass se betraff gi sinn dann. Den Spot, ech hat de ganz Ah, hättest du. Alter. Mir gefällt dass sie och blo sinn. Uh, lass du hannert mer. Dofir ass geil alleng dofir men Bottom 4. Ja, mir lo sinn mech irgendwie all iwwerholl. Weess net mol wéi. Ech haassen dës Streck, do do leeft einfach guer näischt. Ah, Erik setz dech där an, dass ech äh, Okay, Moment. Rania setze kann. Okay, ass agesat. Komm mat Bullet Bill. Ech rammen se e bëssen. Ah, ich muss. Ja, wie wéi ass déi Streck gutt verlaf hei? Boah. Luschel, pass op Ben. Lol. Oliver, pass just op, ja. Ech komm schnell laangscht, ja. Wann ech iwwerhaapt laangscht kommen, denke ech dat. Nö. Setze Bild an. Wo si- wo sinn, wat ass hei seng Itembox? Ja. So net. Oh jo, und sie wirklich drei. What? Ah, de Ben huet alleguerten d'Itemboxen geholl. Go Ben. Oh! Den Erik Wo- war gefuer. Wo kommen die Green do hier? Wieso ginn ech vun iech gewett? Oh, wat? Onméiglech Blödsinn hei. Mee ech si grad vun enger Queen Shell getraff ginn, obwuel do nix war. Ja, de Bottom 5, do si Red Shells elo geflu komm. Nee, ech menge do op der Ramp, wou ech grad war. Nee, do war nach e bloen. Also vu mir koum keng Red Shell. Ech hat Vu mir och net, ech hat e Stär. E Pëlz an e Stär. Ze wäit nach hannen. Hm. Am Fong hätte mer sollt, ja, hätte mer logesch op, dass mer hätte sollte Wüst picken. Ah. Wüste oder wéi? Wéi eng? Ja, Staubtrockene. Okay. Well mer halt relativ wäit hanne sinn. An das ist wirklich. Si loosse sech zréckfalen. Nee, mech dat jo och. Mhm. Ah, fuck. Oh Gott. Schon déi grad ech gëtt. Lol, si recke sech géisäiteg hei. Ech puer Shrooms, Shrooms. Ja Mann. Salut. Hallo, mein. Ah, Peter. Pass op, Hup. Wee. Buop 6. Ja, mach. Kéints wéng Triple Greens kréien. So, Triple Greens kommen do. Oh Gott. Oh Gott. Nee! Ach, die Vario. Op 10. Mhm. Äh, kanns vu mir aus. Ja, kanns. Hm. Sie kruten Top 2. What the fuck, ich war die ganz. Lull. GBA Mario. Okay. Freck, de gëtt awer net oft am CW gefuer. Wat kréien ech kee Wandschied? Ufank kriss de keng. Ja? Lol, si sech géigesäiteg futti gemat. Ja, ech hun hei gewartet. Also. Arno huet säin Item ze spéit Hä? erausgehal, dofir gouf hien och. Et gëtt guer kee Sënn, gell? Dee war viru mer Scheiss dein an ech kréien Beschwéier. trotz. Ja. Schoss ech dofir? Tja. Ah, nee. Schoss. Oh, déi Green kann och geféierlech ginn, awer net. Wéi ass den domme Wario och sou wäit hannen? Ah, net. Dir scho ginn. Stimmt net. Oh! Wo war dir elo Oh, fort? schön erëm gewaart, fir dickste Kéier. Kënnt eng Feierblumm vun hannen. Dee gouf geraped vum Schreckst Erik. eng Wedge. Oh nice. 5, 4, 3, dat heescht den Top 2, ne? 7. Ech hu Schock. Ech hu Stär. Äh, ech hu mäi Stär gesat, also. Soll ech? Obwuel, nee, et bréngt näischt fir eis. Näischt, okay. Bréngt awer eppes, wann Oliver elo no vir kënnt, dann ass et gutt. Näischt. Mhm. Ech hunn eng Plaz gemaach. Ja, egal, besser wéi näischt. Den Erik hat elo nach geschuet, oder wéi? Äh, ech hat, ech war iwwerholl gi vun engem, mee et war net sou schlëmm. Ech krut nach Schroom, dofir war ech nach net ganz verluer. Ja, et wär halt gutt gewiescht, wann den éischten nach méi no gewiescht wier. Mee bon, kann Déi näischt. Dräierwärts hat de gutt getimed, och déi eng. Ja, ja, dat stëmmt. Wa mer déi eng Top 5 eng Kéier giffen zréckhuelen, da wär et zimlech ausgeglaach. Obwuel mer elo déi zwou lescht liicht gewonn hu mengen ech. Ja, nee, déi aner zum Fuuss, dat hat mer och verluer, do ware mer ze wäit hannen. Ja. Ech weess net wéi war, ech kréien méi oft Disconnects um Discord, well mëttlerweil, keng Ahnung. Wéi bass du elo rausgeflunn? Nö, bin esou geleckt déi ganz Zäit vun jiddwerengem. Ja, wonnert dech da wann s de Stream un hues. Nee, ech hunn, ech hunn net Stream aus. Hm. Gesot, dass Team laf fir Ja mir awer op 3G. Hm. Disconnect hei am der Lobby oder wéi? Also just hei um äh, Discord. Mee et leckt am Fong alles. Just äh, Mario Kart hebt alles flüssig. Kriegst du den besseren Inet? Dat huet mer och fir engem Mount gesot krut. Ja. Kënnt nach. Soon TM. Gëschter ass alles geklappt. Oh, Bampf. Nice, mein Hop, mein Hop iwwer d'Wiss huet geklappt. I'm so proud of myself. Ah, sorry. Ja, das ist das ist. Oh, ne, kriegt och 3 Greens. Nee. Ach nö. Deet mer leed, ech hunn den Tram matgeholl. Äh, ech hat e Bu op 6. Zäit ze stéieren. Pass mal iwwer. Ah, ech hunn dem seng Triple Shrooms geklaut. Ech mengen vun hinnen ass elo een traureg. Mengs du leckt hei ee ronderëm een? Ah, et ass Ping, si sinn halt Latäinamerikaner zum Gros. Kanns vu mir aus. Kann ich jetzt duerch stären? Oh, do koum eng e gudde Backsnipe vun engem vun hinnen. Boah. Schéiss eng Blue Shell. Kënnt. Ech hu Bu. Kanns vu mir aus. Kanns. Ja, ech du kriss mei lo Dräier. Ja. Also ee Schwumm nach vu mir, mee du kriss lo direkt instant. An wat bass du? Ech sinn 8 mat Ah, Bill. okay. Bill. Setze Bill an. Ah, okay. Natierlech hat en net bis bei d'Këscht op. Komm nach Backspams vun hinnen oppassen do. Ah! Nee, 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 kriss bestimmt noch méi. Oh, aua. Ah, natierlech kritt deen instant eng Red Shell. Ah, natierlech gëtt se mech. Een hannert iech. Also ass ass okay. Ech krut just eng Mënz op zwee, sinn och scho fort wahrscheinlech. Okay, Schrot. Elo 3 Reds op 6. Si elo Top 4. Jo, deen ass fort. Awer nach Top Nice. 2. War se fäerdeg, Eric? Ja. War se fäerdeg? Oh, scheiß. Pass op, Eric, noch eng Red Shell. Ass gedodged. En huet nach en dr noch 3 Red Shells. Ja. Ja, Da huet er schon Ah. zwee Stéck vun em gefriess, du do. Ja, ech hunn nach eng probéiert wechzeschéissen mat enger Green Shell. Nee, ech hu zwee Stéck vun him Ah, wéi ass das duerch déi Banann gefall? elo Dee gefriess. war nach do, okay. Ja. Ah, ech kréien Horn. Dir sidd nach net ze no drun, oder dach? Mhm. Okay, ech setzen elo bei den Items eng Kéier an. Plants. Ech hunn nëmmen eng Red, mat där ech näischt ufänke kann. Uff. Kënnt eng Blue Shell, ech kommen och lo als Blue Shell mol ugelaf. Obwohl ech hunn se net gescheit agesat. Ja dach, okay. Sicher. Ah, kréich ich als 8 en een eenzege Schwäin. Nice, nice, nice. Ah, ech hunn den och bal. 2, 3 hu mer krut, ne? Mhm. 4 a 6. Nee, 5 a 6. Ja, mat hirer Shit. Bottom 2 hu mer d'Course gewonnen. Ja, keng Ahnung. Jetzt reg ich mech bëssen op, dass ech net op Gold kréien. Ja. Ah, ech hat och op 3 elo permanent. Ja, ja, du bass och permanent op der Plaz stoe gebliwwen. Ech hun eben elo zum Schluss e Schroom gehat an ech hun 3er Greens gespammt, no vir an ech hun e getraff. Dofir war Hm. nach hanne geréckelt. Wat soll mer huelen? Yoshi Piste oder? Ech hun d'GBS-Streck geholl. Ja. Ja, dat déi mol dru kënnt. Hm. Äh, egal wat et gëtt, et gëtt eng Mario Piste. Also ass lo déi 6 oder déi wéivilt? Ass irgendwie Chance mat der Streck gi méi vun hire gepickt am Moment. Ja. Ah. Mengen ech war eent. Oh Gott. Gouf gebufft. Ja, Mann. Ah, da kritt ech seng Mënz. Gëtt dach net. Ah, nee. Nice, zwee mat der Ban äh, mat der Firebloom Kill. Oh, kriss du den oder krieg ich den, Joey? Oh, die Wand schiert! Nee. Blue Shell? Okay. Vun hinnen? Hast du den Sylt zerstéiert? Oh Gott. Oh, wéi vill Bananen do geschoss gi sinn. Déi war dreckeg. Déi Bomm war richteg mies. Ah, kréint op 8 just eng Banann. Game. Frust. Si hunn eng gutt Top 4 hei, ne? An da ginn ech nach of Ciao Ben. Ja, ech maache mech emol. Wat ass dat? Oh Gott. Putain. Eng Green. Ech krut keng Këscht an ech sinn dat. Ja, an kënnt nach eng Match. Oh, es hat nach e, oh ja, Isel hat nach e Stär krut. Halt ech riets, Ben. Déi Blueschelder och nach RIP. Aber nee, Top 2 war ziemlech safe. Da den Ufank schon, do si mer net méi dru komm. Nee, keng Ahnung. Also och all deem een Idiot vun hinnen, deen déi ganz Zäit fir hänkt, de Rescht ass eisen Ja. Niveau. Den Argentiner do. Et geet alt erëm duer fir eis awer ënner Kontroll ze hunn, dat ass dat wat erëm nervt. Ja, keng Ahnung, dat frustréiert halt mega wann een du Këscht virum Shortcut an da freet ee sech sou, ja, an da kritt ee seng Banann. Mee bon, ass halt Spill. What? What? So, der war ja also mal rausgefascht. Ja. Oh, wat hei fir Gedrécks ass. Kann dann. I follow Ben. Hm. Den einfach mal den Depp gemacht. Ja, sie machen dat mega krass mat dem Pushen. Ah, die Bumerang. Oh. Schöne Bu. 8, 7. Kann de Bu geklaut kréien? Nee. Oh. Wär witzeg. Ah, nee. Si hunn erëm Top 5, ne? Ah. Ja, se hunn eng richteg gutt Bomm gezünt gehat hannert der Kéier. Weess du, da si, da sinn der esou vill vun eis hannen, da kritt keen e Blëtz. Mm -mm. Oh Gott, dat zweet Item gëtt schlëmm. Dat war awer de Bumerang lo, oder? Ech komm am Bild. Muss ich so passen, ech nur Oh eng nee, du crazy den Hate. Piranha Ja, do huet een eng Pflanz. Pflanz. Wow. Lol. Wat? Leschte ginn ech net. Wat? Hä? Ah nee. Weess dann net wat gelaf ass, mee ech krut dech nach alt iwwerholl ne. Mhm. Ja, et war mega knapp, wéi s de, wéi s de nach. Awer si wéinsten eng Bottom 2 do nach krut. Mhm. Also just schued, dass dat, dat Isa oder wéi et och ëmmer heescht mech nach krut op der Zillinn. Oder dass ech et net méi krut, irgendwie sou. Ech war frou, datt ech lo nach deen, déi Red Shells, déi Triple Reds. Domadder konnt ech den, dee mat der, der Planz ausknocken. Gott sei Dank eis Streck. What? Geht eng Wäsche einfach laanscht mech. What? Dude. Kënnt e Vario hannert der Chris. Oder wat chef fir dech? Huet hien eng? Hien huet eng. Ah, Peter, kanns du se wechschéissen? Ah, dat kommt och schon. Ah, ech kréich eng Münz. Nee! Oh, geet dauern gëtt et dach net. Mann. Boah, op 10. Von mir aus. Mhm. Mhm. Nee. Dat ass doch Crap. Ah, fuck. Oh, nee. Oh, ist doch Bullshit. Lescht Item eng Banann an da sinn ech nach engem a seng Green Shell gefuer dee 5 Meter niewent mer hing. Schön Yoshi's-Piste. Mhm. Eieiei. Ah, Ah, déi huet déi krut ech déi dann of. Ech war hannert der. Ech krut och elo eng vun engem aneren of. Ah, GG. Da laggen ech alt sécher erëm a si laggen och. Bass de si Raumhost oder bass du Host gewiescht? Kee Wonner dass. Wéi gesot, ka sinn, hatt hänkt jo iwwer mam Handy déi ganz Zäit drop. Dat stolt och eng Kéier Lexert. Ja. En ganze Video kuck wéi et bei mir ausgesinn huet, du stungs op enke hannen. Jo jo, du stungs, du waars viru mir bei mir. Ja. Vor allem du hues och direkt geschoss, du hues jo net gehalen oder esou. Richteg Bullshit. Ech hu just ee Moment opgepasst, well den Oliver war kuerz viru mer an ass hien ëm den Eck komm, hunn ech direkt ewechgeklappt gehat. Mee bon. Ah, schon mit Secrets Items. Dir huet grad no hanne gebasst. Bei mir emol guer net. Du hues dech einfach gedréint duerch näischt. Op 8. Uh. Yes. Op 9. Ja, vun mir aus. Oh, déi Top 2 ass och scho rëm safe vun hinnen. Nee, ah, sorry Chris. Ja, schad, schad, Cover. Ah! Erik, ech hunn mech virun eng Red Shell fir dech geheit. Merci. Kréie rëm Top 5. Pass op. Oh. Kann doch net sinn, ech sinn ëmmer an dech eragefuer. Hotshots. Shit. Komm mam Bill nach oppassen. Komm nach mam Bill. Mäi Bill fiert einfach 10 Meter méi héich an dofir ginn ech am fënnefte. Nice, GG. Ah, wéi wat spille mer dat toppegt Spill? Lol. Wat wëlls du soss spillen? Rocket League an Overwatch oder wéi? Keng Ahnung. Splatoon 2. Da muss ech just bewosst sinn, der spillt net regelméisseg Spill, dofir gi mer sou duerchge duerchgehäit hei duerch déi sensibel Teams. Da mol e Virgeschmaach wéi et der nächst Season ausgeet. Souwisou dat Preseason Turnéier, da kréie mer der fuerchtbar an d'Schnëss, well mir eng sauschwéier Grupp erwëscht. Oh, Das das war ist krass, schon nëmme Cancer. Also ich, Kursen. denen geht, denen geht gleich meng ich, also ginn d'Strecken aus. Ja, ich mein, mir kruten der 2 oder 3 wo mir Ja, doch net näischt domat. Näischt domat ze dinn. Ja, kloer. Kloer, mee dat ass einfach sou, sou, sou Mini-Frust-Level bei mir. Ech well einfach sou e Kratz hei gespickt gëtt. Lol, lol, gutt Banana Snipes. Wien och ëmmer déi gemat huet. Moi, moi. Mee ech hunn awer och ee vun eis kritt, lol. Oh, vu wat sinn ech lo getraff? Wann een dat nëmme géif wëssen. Ech hu mech op eemol gedréint op der Plaz. Wollts du einfach eng Pirouette maachen? De Morton wollt weisen, wéi glécklech en ass. Ah, rëm, gell. Oh, bal. Chapeau op 10. Verréckt dach. Schale mol e Schroom, vläicht kriss de deen a kanns dann ophuelen. Schéngs de net krut ze hunn. Ech hunn Dräier Schroom solo. Ah, du hues awer der krut, okay. War net vu mir. Setze Stern. Ah! Ech krut meng nëmmen d'Hallschent vun deenen Items. Wéi? Wat? Okay. Wéi konnt de Wario net getraff sinn? Ech sinn extra no gefuer. Putain. Ja, hien huet seng Blue Shell geschoss an ech war halt direkt virun em. Et war seng, dem Wario. Et war seng. Et war dem Wario seng. An ech sinn no unne gefuer, fir dass hien och erwëscht gëtt. Einfach. Do huet ee kee Bock méi. Hey. Dréinen mech erëm op der Plaz fir war erëm. Oh Gott. What? What? Dat huet ech och grad gesinn. Huet Banann no hanne geheit an meng Green Shell déi han. Déi han hannert gezunn hues ass verreckt gaang. LOL. Ech hunn et gesinn. What? Lol. Dat kéint meng Red Shell mat. Schued. Oh Mann nee. Ja ech hat geduecht déi Red Shell war fir mech do erëm. Ah, do ass wierklech sou. Ah ja, do war et grad ze huelen. Ah, ech meng Red Shell nonnen. Back Snipe Code. Back Spam. Lol. Boah, de Ben deen laggt Oh, schon noch. viru mer, gell? Holy shit. Oh. Scheiße. Oh nee. Miu. Ups. Fuck. Den nehmen ich noch zu Schuss. Na, nice. Charleroi Raceway. All. Ah, sorry. Ja, das ist kein Problem. What? Dee Snipe. Ah Gott, die Queen. Oh. Schön Blusche. Könnt. Oh, 10, 80. Ech kee Gramm gewett. Dat se Stär an. Ah, okay, last Item. Jo net. Ciao. Vielleicht ist sowieso noch drei Platzen. Nee, just so Platz verloren.